Polikliniğe öksürerek gelen ailelerin şikayetleri ortak olsa da aslında bunların nedenleri birbirlerinden farklı olabiliyor. Bazen tanımız nezle olmuş derken bazen tanımız şimdi bronşolit olmuş. O yüzden bu ciddi bir durum şeklinde değişebiliyor. Peki bunların farkları nelerdir? Birazcık bahsedelim. Nezle dediğimiz durum aslında viral enfeksiyonların tetiklemiş olduğu daha çok burun tıkanıklığı, burun akıntısı, hafif baş ağrısı, çok hafif seyreden ateş ve çok hafif halsizlikle giden bir durumdur. Çok ağır bir enfeksiyon değildir. Burada şikayetler kesik kesik öksürük, halsizlik, burun akıntısı gibi şikayetler olup birkaç gün içerisinde kendiniz genellikle sonlandırır ve hafif seyirli bir enfeksiyondur. Grip ise birazcık daha semptomların daha ağır olduğu, buna vücut ağrısının eşlik ettiği, ateşin eşlik ettiği, öksürüğün biraz daha balgamlı ve yoğun olduğu bir tablodur ve etkenler genellikle yine virüslerdir ve bu virüsler de ağır semptomlara neden olabilir. Bronşolit dediğimiz tabloysa küçük hava yollarının uçlarının iltihaplanması anlamına gelir ve solunum zorluğu yaratabilen bir tablodur. Virüsler genellikle nezle ve grip gibi semptomlarla başlarken özellikle küçük bebeklerde, çocuklarda, alerjik yatkınlığı olan bireylerde küçük hava yollarına kadar ilerleyici, solunumu tıkayıcı semptomlara neden olabilirler. Bronşolit bizim için o yüzden oldukça önemlidir ve muhakkak takip edilmesi gerekir. Herkese sağlıklı günler.